Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Gen Z-r torfóttu ekkán statement bair goijjé. Accá, statement gánor zaibar age Gen Z hóde ki? Gen Z mane óilde Generation Z. Gen Z hóde hín hottoloti bair óiye hoilé Gen Z specifically hontaráre hóde, hás gorí yián zano. Gen Z hóde nam yián zete loi fare. Gen Z óibolla bóliyore, otóba Gen Z nam yián loibolla bóliyore, nizor decót ówa no forer, otóba nizor dece ówa no forer, otóba nizottún dhoóñr high levelor manúic ówa no foribo. Gen Z mane Generation Z. Ehón bortomane añára ar 1997-ottún lota 2012-or bútore ei mazá hále fuain hodún óiye diya añára ari. 1997-or baade lota 2012-or ei mazá háliya, 2012 foijjonto, ontu 1997 foijjonto ze mazá hále hodún manúic fuain ókkol óiye de asé, añárar dhoilla, ei ítarare hóde Gen Z. Kiyólla? Ítara full internetor, full social mediar, full technologyr duniyair mazé aiccé de, duniyair mazé óiye de étalla. Añárar zedún leader ókkol, zedún neta ókkol, zedún murubbi ókkol, ene zeto dhoilla manúic ókkol asé, koumor hamor mazé laiggá, ítara hámica hóde ki, añárar youth ókkole gorí faribó de, añárar youth ókkole change gorí faribó de. Tóile aiyó ebar Rohingya Gen Z ókkol uiththé. Tóile endilla bout zone en hoór, tuáñra Gen Z zin uiththó, ín Arkanot zaiyóre lorai goró goi. Ehón foór gorí ehón faní hái no fare. Ehón foór gorí ehón meçi hái fare de. Aste aste, cóñçottún lota. Age kec baáre dorbec. Agottún nizor góror bútore, nizor somajor bútore asé de hosára hín sák gorí baade, ettefak banai baade, youth ókkolore aníyore ek platformor mazé aníyore, ene ekkán hotár bútore aníyore next step íba. Ehón tuñí zodi ke nizor jan mal dónore, zodi ke nizor imanore óite fottí ekkán cizore zodi tuñí uggúa zalemor hátor mazé tuli diyore zodi tuñí Arkanot gólor goi de óite gile, tóile ibá kiyá no fán lager hoilé zon sára gútta boni zaibo goi. Hétolla Gen Z ókkolore uiththé, tuáñra ziyán hoór, ziyán tuáñr yián óiye, ebala ítarare sáñt do. Tóile Gen Z ókkole ekkán statement otóba ekkán dorhás bair goijjé. Dorhásor mazé ki leikké de, añára foriyóre buzím. Añár video gún hás gorí añí target goríyore banai de hontaráre hoilé am public ókkol. Zará nizottún mobile nái, otóba zará ar zonor mobileottú, fuar mobileottú, fuaindor mobileottú saá de asé, otóba honó duane dane boiyóre saá de asé, añár main target ítara. Hétolla bóliyore añár video zará soó, onora meherbani gorí abasore dhoóñr gorí diyóre, duane dane boiyóre, publicore fúno. Dhora no foribó. Dhoraite dhoraite 70 bosór ói giyé goi. Ar dhoraibor nái. Zeto dhoraiba, eto fissá zaiba goi. Yá 70 bosór, abar 70 bosór fissá zaiba goi. Gollot maincór hátor mazé nizor zimmaré tuli no diyó. Gen Z ókkole leikké de, "We are conducting a peaceful online protest to raise our voice against ongoing injustice." Añára zibá uggúa ehón campaign gorír, zehón, ehón zibá uggúa ehón protest gorír, ibá óilde ziyán ekkán ehón kemfor bútore nainsafi soler, híyanor hélaf. Buzí faijjó né? Yián gorón mani Gen Z ókkolor bútottu nengger ére kemfor mazé razagiri gorón, ministry gorón, netagiri gorón no. Am public ókkolor dilor bútore zin guzorer, am public ókkolor dilor bútore zin hañda-hañdi gorer, inore bair kule neli anon. Buijjó né? Añí zin hodún voice tulir, iín maincóttun dabai goinné, alhamdulillah. Maincé hoódde, etidin baade tuñí, etidin man hoçé gila, etidin baade. Ena sóiyi hotá, añárar dilor hotá tuñí hoódde. Yián bair goijjé de April 23 tarikká 2026, no? Yar baade, "Our movement is fully committed to non-violence, responsibility and accountability." Añárar ziyán ekkán, añára ekkán ziyán torika ehón solai loi zair, ziyán ekkán ehón movement lorasora gorír, yián zulum gora gorí, iínor no, añárar yián óilde añárar zimma. Mane añára ziyán ekkán ehón abas tulir, yián añárar zimma, yián añárar daitto, en hoiyóre gorédde yián. We want to make our position clear. Añárar ziyán ekkán position, añárar ziyán ekkán tokka, yián añárar position, añárar tokka ziyán asé, yián clear añárar, yián saf sutara. Hondilla? If any of our brothers or sisters are targeted, zodi añárar honó bái bóinain, honó uggwá manúic añárar fúañti asé dé er bútottun zodi ke target gorá giyé dé ói tákile, harassed, zulum gorá giyé dé ói tákile, or arrested for speaking the truth, otóba sóiyi hotá hoóidde yíanolla bóli arrest gorá giyé dé ói tákile, we will not remain silent. Añára ar nizam mari no táikkiyum. We will respond with a stronger unity. Añára aró mozbut gorí, ettefak gorí gorí, mane, juwab diyum. Louder voices and lawful resistance that the world cannot overlook. Mane, dhoóñr gorí ekku fúañti abas loiyóre, mane, duniyaire deháiyum, duniyair muúntu tuli dóijjum. Okay? We demand justice. Añára justice ore sai, añára justice ore sai. We demand a fair and transparent investigation into the actions and activities of Dil Muhammad. Okay? Añára zibá uggwá hon Dil Muhammad asé, hítar zedún ham horos ókkol asé, inor babote investigation, todonto gorón, yíanore añára sai. Ítar ham horos inore azadir sáñte todonto gorí soón, yían añára sai. We call for him to be held accountable for any crimes committed in Myanmar and within the camps. Añára ítalla bóli tuáñrare dhakir otóba sórkarore dhakir, kiyólla hítar zedún hodún Bormát tákite, Myanmarot tákite, ar kempot aiyóre crime ókkol goijjé, mane, zalimi ham ókkol goijjé, inor babote todonto goríbolla añára sórkaror óite ar pablikor óite añárar fúañti dhakir. We urge the concerned authorities to take immediate and appropriate actions based on evidence and justice. Justice delayed is justice denied. Añára zedún añárar total, añárar mamala loiyóre taallukot asé dé authorities ókkol, sórkaror manúic ókkol, zimmadar ókkol, hétarare añára ki gorír? Dhakar taratorittún taratori, taratorittún taratori action ore loibolla, investigation goríbolla, zedún hodún ehón proof ókkol neri aiccé, híin loiyóre, híin mutafek ítare todonto goríbolla bóli. Bisaror babote héndilla tarik otóba aliciyai otóba gaillai goródde, yián ódde ói tákile mone goríba de justice no dódde. We also call for a review of the rule and stop any activities of RCPR to ensure it does not harm the community. We also call for a review of the rule. Añára aró uánolla yó dhakar. Zibá uggwá RCPR hoiyóre kempor mazé asé, íbar zedún hodún ham horos asé, híinor babote lila goríbolla, híinor babote todonto goríbolla buliyóre añára aros gorír, na añára dhakir, sorkaror óite, pablikor óite, ar zedún manúic sorkaror tokkar mazé asé de asé, ítara beggúnor óite. Any organization that brings fears, threats or harm to our community has no place among us. Ze honó uggwá organization, zibá ók, añárare zudi héndilla dhor dito saádde ói tákile, mari félaibo dhor dito saádde ói tákile, añárare duk dibolla saádde ói tákile, añárar communityr bútore híbar honó zaga nái. Gen Z ókkolor word, Gen Z ókkolor sentence, hotá fúno. Those who think threats can silence us should keep in mind. Zará ondilla mone gorór, báfor, añárare dhor dile añára nizam mari zaiyum goi, héndilla báfor, yián demakot lakó ítara. You cannot stop a generation that has already lost everything. Tuáñra ondilla uggwá generation, ondilla uggwá Gen Z, zibáye duniyar mazé beggín hárái félaiye, ar háraibar kessú nái, ítarare stop gorí faribó de híyan, héndilla mone no goris, héndilla no báfis. Yet still chose to stand. Añára aijjó nizor koumollái, nizor zatollái, nizor bisarollái, nizor hókollái tíyaibolla buliyóre basi loiyí. If one voice is silent, zudi uggwá voice, añár uggwá, otóba uggwá voice silent gorai faijjós, nizam mari faijjós de ói tákile, a hundred will rise. Cót cót aró uçí aibó. If a hundred are pushed back, zudi 100 zudi théli gorí fissá loi giyós de ói tákile, otóba nizam mari faijjós de ói tákile, nizam mari faijjós de ói tákile, a thousand will step forward. Aró házar muúmikká hái mariyóre aibó. Our fight is for justice. Añárar maramari, añárar bisar, añárar ziyán ekkán ehón añára gorír, yián óilde bisarollái, insáfollái. Añára ziyán ekkán ehón social mediattú practical groundor mazé gorír, yián óilde bisarollái, hókollái, Our fight is for dignity. Añára ziyán maramari gorír, añára ziyán gorír, yián óilde añárar ijjotollá. Ene, our fight is for the future of our people. Añára ziyán ekkán gorír, añára ziyán ekkán ehón maramari gorír, yián óilde añárar maincór sámmor zindigillá. Our movement stand for justice. Añára ziyán ehón gorír, ziyán ehón lorasára goráir gorír, yián óilde bisarollá. Dignity and the protection of our people. Ijjotollá ar añárar maincór hefazotollá. We will continue to raise our voices peacefully until our demands are heard and addressed. Añárar lagatar solat táikkam, añára lagatar abas tulat táikkam, kiyólla? Cántillá. Ar añára etokkón fán matat táikkam, zetokkón añára ziyánoré hoitó sair, híyanoré tará etokkón accept no goré, etokkón kobul no goré, etokkón matat táikkam. Assalamu alaikum.